President Ababa wa dziko ndi lino anali ndi Sylvester state of Ayuba national amene address ali mwachidule MP timangoti sona komanso ndipo lawyer anthu wa ambiri MCP. amayamikira Ameneyu Edom akuti Khalida makamaka mmene potengera ndi wayendetsera Sona sona imene komanso yachitika mfundo dzulo zomwe imene anatsitsa yayankhula ku sona APM. imeneyi Iye wati kutheka unene kuti APM ena Sona simupeze no mpaka fake koti accent, muonere akuti mmene zonse kuti ndithu zinatha bwanji mulibe kapena fake zinaenda bwanji. accent. So ndingokuwunikira ndi zinthu zina Chizungu zingapozofunikira zomwe president chachizungu. choyambirira president ananena kuti Mulibe zozati itsanana, mulibe mene. No empty poetry, mulibe nthano zabodza, no useless foreplay, komanso just straight business, wasting nobody's time. Munthu kumupita pa straight business, kumukamba point amene kufunikawo, popanda so kuti kutaya nthawi ya wina wake. Akuti ajawo anali malodza magayi, tipeze wina namwali kwathuku malamulo amene aja never again. Anyway guys, thank you so much. Abaso tuli ndi makomenti ena Sona.
persona ya president kama ni makala yonchi mene mwaivera mbuto one of the best personas kwambiri ndipo yandisangalatsa kubefonera persona yamba atayankhula mbuyo adafotokozapo nkhani yokudza ndi masafuno usiku waulero komanso adadzafotokozapo nkhani yokudza ndi chakudya kulikwera chakudya chanetipa mavuto a chakudya chimangati kugula 100,000 bagi la 50 kgs panopa chimangati kugula 38,000 miselo akonzedwa ipome kadamulika yokonzedwa akapanso nkhani yokudzana ndi constituency fund imene inali 200 million 5 billion and akambaponso nkhani yokudzana ndi kukonzedwa kwa miselo imene tionongeka kwambiri komanso zipatala akambapo ankali zipatala imisiselo ina achita kuitchula kunena kuti ngati chitipa road ionde isemene nsanje imene mafuna kuyenda kwambiri anena kuti imeneyi ikhapa kubajeti imene ikayokonzedwa achinyamata kuyambira 1 million maconstituency level chimene chimachitika kuyambira kalekale kumbutsa nosene kunena kuti president yathu this is our APN akanena amachita ndipo ndikudziwa kunena kuti amalawi pene alipo akuyembekezera zazikulu ndipo sakayikira konse chifukwa pasona yamba atanena za njala kuti chimanga chikwera zidachitikana ifiyo lazipezeka kulibe malaini lero lino kulibe kiwo ya laini ya mafuta izi zoti zitisimolezera malawi kunena kuti APM akanena amachita deliver ndipo malawi ngati ine zandisangalatsa kwambiri masona kumanga ndimene imene aonetsa kuti president sakugona day night mutu wake uli mu office akuganiza ndipo mutu wake maganizo ake onse ali pa ground akunena zimene pa ground zilipo president ukwanisa kuchula mtengo wa bag lachimanga ndene mungatekuona kuti president ndeti maganizo ake onse amakwanisa akhale kuchula misewu imene ili malayi musi